Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Ketua DPC Gerindra Banjarmasin berhasil kembali duduk mewakili rakyat di DPRD Banjarmasin dalam Pileg 2019. Secara resmi ditunjuk DPD Gerindra Kalimantan Selatan sebagai Wakil Ketua DPRD Banjarmasin definitif periode 2019-2023. Sekali lagi, ulun juga berharap Ketua DPC Gerindra Banjarmasin M. Yamin nang berhasil kembali duduk mewakili rakyat di DPRD Banjarmasin dalam Pileg 2019 secara resmi ditunjuk DPD Gerindra Kalimantan Selatan sebagai Wakil Ketua DPRD Banjarmasin definitif periode 2019-2023. Penunjukan tersebut tertuang dalam sebuah surat dari Dewan Pimpinan Pusat Gerindra tertanggal 26 Agustus 2019 nang ditandatangani Ketua Dewan Pembinaan Partai Gerindra Prabowo Subianto. Ketua DPC Gerindra Banjarmasin M. Yamin wayah ditakuni Prima TV, jelang tengah hari Selasa 3 September 2019 memadahakan, bila SK DPP Partai Gerindra sudah memutuskan ngarannya untuk mengisi jabatan salah satu unsur pimpinan di DPRD Banjarmasin. Dengan adanya penunjukan ini, M. Yamin mengaku akan kembali mempertimbangkan untuk maju bertarung dalam Pilwali 2020. Walaupun sudah ada beberapa partai nang mendekat untuk berkoalisi, namun ke depan, partainya kembali akan melihat perkembangan politik di kota Seribu Sungai ini. Selain itu, restu kuitan pun, ujar M. Yamin, menjadi salah satu syarat bagi dirinya untuk maju menjadi wali kota maupun wakil wali kota Banjarmasin. Walaupun ada keinginan dari Ketua DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan agar kader partai nang maju di Pilwali Banjarmasin. Tapi Partai Gerindra pun kada menutup ada kader atau figur dari luar partai nang melamar wayah pendaftaran untuk menjadi kandidat wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin. M. Yamin menegaskan, DPC Partai Gerindra Banjarmasin baru akan membuka pendaftaran calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin 2020 setelah anggota DPRD periode 2019-2024 resmi dilantik pada 9 September 2019. Bahwa setelah selesai pelantikan DPRD Kota Banjarmasin dan DPRD Provinsi selesai dilantik, nanti kita akan melakukan penjaringan, baik itu kader maupun dari partai yang ingin, apa, mendaftar ke kita, tidak gitu. Kalau pian pribadi, calon kada nih? Jadi kita sudah saat ini, pertama dulu yang mana kita sangat mengapresiasi terkait daripada pimpinan DPD Kalimantan Selatan, yaitu Ayahanda Haji Abidin, yang begitu sangat antusias untuk menginginkan Ketua DPC Kota Banjarmasin maju di pilkada ini, ya kan. Namun ya kita juga harus melihat situasi dan perkembangan politik yang akan datang kan seperti apa kan gitu. Namun kita sangat mengapresiasi beliau bahwa peluang daripada kemenangan pilkada ini adalah mungkin ada efek adjust daripada masih sisa-sisa pilpres kemarin. Harapannya kepala daerah ini dipimpin oleh orang-orang, apa, besutan dari Pak Prabowo Subianto lah artinya. Sebelumnya, Ketua DPC Gerindra Banjarmasin M. Yamin sempat digadang-gadang bakal maju sebagai calon pada pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin 2020. Namun dengan adanya penunjukan ini, kemungkinan M. Yamin bakal mundur bertarung di Pilwali Banjarmasin 2020 mendatang.